Mienh muoz-doic dorh nzoih nongx. Ih hnoi naaiv yie naaiv dorh jienv deix mueiz-dorngh nyei zaa, mueiz-dorngh nyei zaa, dorh mingh wuov camv maaih wuov jiex oc. Mingh an jienv ndeic, mingh an jienv jauv-hlen nor deix, mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih nyanc dorngh oc, nyanc mueiz-dorngh oc. Seix gaax maaih mv maaih mueiz daaih nyanc. Se gorngv maaih mueiz daaih nyanc nor yie hiuv duqv naaic dorngx ziouc maaih mueiz, mueiz nyei bung. Se gorngv mv maaih mueiz daaih nyanc nor, mv maaih benx fapv nzuonx biauv hnangv oc. Mv bung naaiv ziouc zorng torngv zuqc meih, nyutc ziux mv zuqc oc. Nor naaiv haiz juangv nyei, haiz naanc nyei oc, haiz langv langh. Mv baac naaiv yangh jauv yangh jienv jauv se haiz yuov nyei. Lorh bung naaic se nyutc ziux nor bung naaic. Mienh muoz, naaiv mingh huaav Baeqc Miuc Bung oc. Baeqc Miuc wuov bung aqv. Mingh Baeqc Miuc wuov bung, mangc gaax maaih mv maaih mueiz oc. Dongh naaiv mueiz-zaang bun ninh nyanc, maaih mv maaih mueiz daaih nyanc oc. Naaiv mingh huaav lorh maanc bung, geh huaav bung mangc gaax maaih mv maaih mueiz nor. Naaiv zoux zorng naaiv mv haiz mueiz nor. Zoux zorng nor yaac mv buatc maaih mueiz nor. Mv haiz mueiz ndaaix. Mv haiz mueiz yiem naaiv fiau biangh, maaih norm baav hnangv. Naaiv mv buatc la'maaih mienh orqc. Naaiv mienh ndorm nziouv daaih. Naaiv lungh aanx mv maaih mienh mi'aqv loh. Mangc gaax naaiv lungh ndorm orqc, ndorm nziouv mienh daaih taux naaiv mingh haiz juangv mingh buov douz yiem naaiv. Nor naaiv maaih sai naaiv. Yie buatc nor maaih zungh mbing ndoqc naaiv. Mbing ndoqc. O, ziangh longx gau naaiv mienh muoz. Seix norm gaax orqc, geh norm seix gaax. O, naaiv nangc zuoqc fai? Yie mangc gaax haaix deix yauc deix nor. Uv, camv haic ov mienh muoz. Ziangh duqv longx haic ov. Geh mbing ndoqc nyanc aqv mienh muoz. Beiv duqv mienh muoz-doic deic-bung maaih mv maaih orqc. Mangc hnangv, hnangv ngingh ngou biouv nor orqc. Nyanc gau mienh muoz. Muangx hnangv ndongc nyeic hnoi, yie mingh wuov huaav laangz orqc, huaav laangz wuov diuh nor, wuov zungh nor ninh aengx gan deix nor. Zungh nor hnangv nangc gan orqc. Naaiv mv bung naaiv se Jiex Baeqc Miuh bung orqc, Jiex Baeqc Miuh nyei dorngx naaiv. Baeqc Miuh nyei ndeic, Jiex Baeqc Miuh nyei zorng. Yie mangc nor se, wuov lorh gu'nguaaic naaic nziex maaih mueiz camv nyei oc. Lorh gu'nguaaic orqc. Lorh gu'nguaaic naaic ninh mv nangc maaih ndiangx nor nziex ninh maaih mueiz, maaih mueiz mungv nor deix. Naaiv za'gengh yie gan nor maaiz daaih naaiv gan nor mbaengx zong ciouv lorh maah, mbaengx horngc gu'nyuoz daaih jiex daaih. Nor ga'ndiev naaic Jiex Baeqc Miuh nyei, Baeqc Miuh nyei ndeic orqc. Baeqc Miuh nyei ndeic nor. Baeqc Miuh nyei laangz nyei wuov ndiav maaih bung orqc. Norm dorngx naaiv yie daaih canh nzunc nor, mienh muoz-doic mangc hiuv nyei orqc. Maaih deix mangc nyei faang nangh naaiv zungv hiuv nyei. Naaiv se Baeqc Miuh zoux mienv nyei orqc naaiv. Gorngv daaih norm nduov nor, daaih norm nduov norm baengh, zorqv deix ga'naaiv zaa an, mueiz zaa an jienv mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih nyanc orqc. Naaiv mv bei mueiz daaih mv daaih ov, norm gu'nguaaic naaiv yie mangc se nziex maaih mueiz aqv. Huaav mv deix i norm dorngx nziex se nziex mv maaih, norm dorngx se nziex maaih ov. Mv deix i norm zorng nziex mv maaih, maaih mv maaih mv hiuv. Weic mbuo mv zeiz mueiz nor mbuo mv hiuv. Mangc gaax nor naaiv maaih norm mueiz naaiv. Ndaan jienv mueiz hnaangx nyei naaic. Dorh jienv mueiz hnaangx nyei norm dorngx naaiv mueiz. Norm dorngx naaiv mueiz nziex mv maaih. Norm dorngx naaiv nziex mueiz maaih dorngh nyei orqc. Se gorngv norm dorngx orqc, yie daaih taux norm dorngx naaiv se gorngv mueiz nyei bung maaih dorngh orqc. Maaih dorngh oc, se yie dorh naaiv mueiz zaa daaih naaiv, mueiz dorngh zaa daaih naaiv nziex mueiz ninh maiv nyanc. Mueiz ninh nyanc naaiv dorngh oc, nyanc ga'naaiv se ninh nyei bungh gu'nyuoz mv maaih dorngh hiuv ninh cingx cuotv daaih lorz nyanc, lorz nyanc. Mbuo dorh naaiv deix mueiz dorngh zaa daaih ninh cingx nyanc. Se gorngv ninh maaih dorngh nor se ninh mv nyanc oc. Ninh maaih dorngh se ninh ganh mingh biangh, ninh ganh mingh biangh sortv dorngh oc, mingh biangh sortv dorngh, mingh biangh ndaang dorngh oc. Se yie seix ga'naaiv yie daaih ziex nzunc naaiv, ninh hnoi naaic yie daaih i nzunc qiex, daaih i nzunc nor, mueiz yaac mv nyanc caux nor, hiuv naaiv da'faam nzunc aqv. Ih hnoi daaih i nzunc naaic yie mv ziux bun mienh muoz-doic mangc ih hnoi naaic. Ih hnoi naaic, mueiz mv nyanc yie haiz mv oix ziux nor, mv maaih hnyouv ziux nor. Ih hnoi naaiv seix gaax, se gorngv mueiz mv nyanc yie yaac ziux bun mienh muoz-doic mbuo mangc, bun mienh muoz-doic mbuo hiuv. Mueiz maaih dorngh nyei ziangh hoc nor mueiz ninh mv daaih nyanc mbuo nyei dorngh. Se gorngv mueiz mv duqv dorngh nyei ziangh hoc nor mueiz cingx daaih nyanc mbuo nyei dorngh oc. Ga'naaiv yie zorqv deix mueiz dorngh zaa naaiv, mienh muoz mangc naaiv oc, naaiv se mueiz dorngh zaa naaiv. Yie zorqv kuaai daaih an jienv, kuaai lauh deix mangc. Yie naaiv zuov 10 buon zung mangc gaax mueiz, 10 buon zung fai 5 buon zung, mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih nyanc oc. Se gorngv duqv mueiz daaih nyanc oc se ka'lengc mingh norm dorngx nor. Yaac muoz ih hnoi naaiv yie auv worn se yie mingh wuov ndiev bun oc, wuov ndiev mienh laangz mangc gaax wuov ndiev tauv mu, mangc gaax ninh mbuo nyei mueiz, mangc gaax ninh mbuo nyei mueiz, ninh mbuo nyei mueiz maaih mv maaih dorngh oc. Mingh mangc gaax oc, mingh naaic gaax ninh mbuo, mingh mangc gaax ninh mbuo yiem biauv fai mv yiem oc. Ih naaiv yie zorqv deix ga'naaiv daaih an norm mbaengx-zorng ga'ngaaic naaiv. A'jang naaic maaih i norm mueiz daaih aav taux aav taux ninh yaac mv nyanc nor, ninh daaih taux ndaix ndaix naaiv ninh mv nyanc nor. Zuqc an nziouv lauh naaic, mv baac duqv se gorngv maaih mienh jiex jauv fai maaih janx jiex jauv, ga'nziex janx zauc nor, zauc se mv longc aqv. Gaengh nziouv naaiv mingh, gaengh nor ga'ndiev maaih diuh siex jauv oc. Mingh wuov ndiev bun mienh laangz, taux muz mienh laangz oc. Nor naaiv se Cong Liangx nor, zeiz mienh heuc Cong Liangx. Cong Liangx nor yie, Cong Liangx naaiv se baeqc miuc laangz oc. Wuov ndiev maaih nor, wuov ndiev taux muz nor dorngx se, taux muz nduqc se maaih mienh laangz caux baeqc miuc laangz. Yie mingh mangc gaax ninh mbuo mienh, Iu-Mienh nyei mueiz, uix mueiz, maaih mv maaih dorngh oc. Hitv naaiv se yietc dingv biaa buon zung aqv. Zinh ndaangc naaic oc, yie lauh diuh jauv naaic mingh wuov jiex, tuv jiex nduqv naaic, mingh wuov jiex nduqv zaeng mueiz nor, mv baac zaeng duqv mueiz nor, mv oix zaeng. Ih zanc naaiv, dongh diuh jauv naaiv mingh taux lauh, mingh lauh lauh lauh, gaengh nziouv lauh maaiz mingh tuv maaiz zorng mi'aqv loh, tuv jiex mi'aqv. Tuv jiex mingh taux wuov jiex nor, ninh ngau nor da'zorng, naaiv ngau nor da'zorng mingh taux wuov jiex nor da'zorng ga'ndiev nor, naaiv baeqc baeqc ga'ndiev naaic, njiec wuov ndiev ndiev mi'aqv loh, gu nyei mienh muoz. Hnangv mingh, hitv naaiv yie mingh wuov ndiev bun naaiv, mingh ndiev bun, mingh norm da'zorng ga'ndiev naaiv, norm da'zorng naaiv, ninh dongh norm da'zorng naaiv mingh wuov maaiz bun oc. Mienh muoz mangc norm ga'ndiev jauv naaiv oc. Maaih norm mbaengx gaeng wuov jiex da'zorng, wuov jiex bun njang njiec daaih, torng dangv jienv naaiv jauv oc. Naaiv zeiz njang njiec daaih, yie mangc naaiv se mienh zoux daaih naaiv, an naaiv zoux nyungc loh. Naaiv yie daaih taux norm zorng, jangx naaic mangc jienv lorh bung oc, dongh mv bung naaiv yie gorngv mv mangc bung, mv bung. Hnangv naaiv, dongh norm naaiv norm deix ziex huov naaiv oc, norm deix ziex huov naaiv se zeiz mienh laangz, mienh nyei biauv oc. Wuov lorh deix naaic se mv hiuv, wuov lorh deix nziex jaa oc, jangx baeqc miuc fai mv hiuv. Yie hiuv duqv mv bung taux muz naaiv maaih, mbuo Iu-Mienh se maaih zuqc nyei mv camv oc, maaih ziex huov hnangv. Daaih taux mv bung naaiv baeqc miuc nyei, baeqc miuc uix juv yaac camv oc, ganh nziex nyei. Maaih nyungc se haiz baeqc miuc naaic ninh huov huov baeqc miuc nor se ninh uix norqc nyei oc, mv hnangv yie mbuo deic-bung Iu-Mienh nor, mienh mv uix norqc nor, naaiv baeqc miuc zien oix norqc haic oc. Huov huov uix jienv norqc, jangx naaic yie jiex camv maaih bun haiz norqc heuc nor, huov huov maaih norqc heuc nor. O, mienh muoz mangc naaiv deix maeqc naaiv, naaiv se Mienh heuc dungh maeqc oc. Dungh maeqc aav dangh hnangv naaiv dungh hlaax, dungh hlaax siu nyei oc. Juangv nyei hnoi naaiv, maeqc nor zuangx daaih nziex ninh nangh benx caux nor, maeqc biu ninh nangh yauc nor. Naaiv se zuangx daaih, zuangx daaih nyanc fai zuangx daaih zoux haaix nyungc mv hiuv oc. Oix jangx wuov qaqv bun deix wuov deix maeqc hnangv yauc deix, deix hnangv maeqc biu hnangv, faix deix nor. Buatc lorz muoz-doic zuqc hei zuqc deix yie oc. Daaih taux naaiv, lorz muoz-doic zuqc cuoqv daaih hei zuqc deix yie nor, yie ga'nziex nor. Mangc gaax, maiv maaih mingh nyei biauv, ga'nziex zuqc hnangv. Liuz Nqiox, yie biaux nyei. Maiv duqv jux fai duqv jux nyei? Maiv duqv jux fai duqv nyei naaic? Oc, duqv zuqc zoux duqv nongx liouc aqv. Maiv ziex dauh dongh aac? Bieqc duqv nyei waac? Oc, yie mangc gaax oc. Mangc gaax ninh mbuo dongz. Naaiv uix diuh mingh nyienz nor. Uix diuh mingh nyienz nor. Ninh mbuo uix jai naaiv dorngx. Dongz hlu gauh. O, maiv norm mueic zoux gong mbaangc daaih maah. O, naaic maaih muoz-dorngh nyei waac. Yie ziangh ziangh cuotv mingh mangc ninh mbuo nyei mueiz cuotv aqv. Mv baac ninh mbuo nyei mueiz nor, yie mingh mangc sieqv bung oc, sieqv bung nor. Sieqv bung nor, maaih deix, maaih buo bung, maaih buo bung mueiz nor, maaih buo bung nor se ninh mueiz benx deix nor, mueiz nziex maaih deix dorngh oc, mueiz siang deix nor, mueiz maaih deix dorngh. Maaih biei bung oc, maaih biei bung nor se mueiz nziex yiem jiex naaiv. Yie mangc se mueiz mv nangc maaih, mueiz mv duqv dorngh. Mueiz ninh zoux gong mv nangc, zoux gong nyei mueiz mv nangc camv oc. Se mv bung oc, mv bung naaiv caux yie mbuo bung naaic se fih hnangv nyei, mueiz mv haih maaih dorngh. Hitv naaiv se i dingv zong lingh daaih aqv, i norm ziangh hoc lingh daaih oc. Mingh wuov camv mangc gaax oc. Mingh wuov camv mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih nyanc yie daaih mueiz dorngh zaa oc. Se gorngv mv maaih mueiz nyanc nor, zorqv hnengx jienv nzuonx nor. Nziex maaih deix mienh muoz-doic hnangv naaic, yie mingh taux jangx mingh mangc mienh nyei mueiz naaic oc, mangc ninh mbuo nyei mueiz naaic, weic haaix nyungc yie mv ziux bun mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Da'yietv se nyaiv nyei, mv zeiz yie nyaiv oc. Ninh mbuo nyaiv nyei, se gorngv mbuo ziux zuqc ninh mbuo nor, ninh mbuo nyaiv nyei, ninh mbuo mv oix, ninh mbuo mv oix mienh ziux mbuo oc. Mv oix mienh ziux mbuo. Se gorngv maaih dauh baav mienh mbuo ziux zuqc ninh mbuo nor, ninh mbuo mv oix nor, mbuo yaac mv hiuv nor, mbuo yaac mv naaic taux mienh nor oc. Weic se gorngv maaih dauh baav nor, mbuo mingh taux ziux nor dangh se ziux zuqc mienh nor, mienh gorngv nor se mv zeiz mienh nyaiv se mbuo yaac nyaiv oc. Zien nor se mienh muoz-doic ganh hiuv ganh bieqc hnyouv oc. Se gorngv haaix zanc nor, yie ziux taux haaix nyungc nor yie haih ziux bun mienh muoz-doic mbuo mangc. Ziux mv taux nor yie mv ziux. Weic mv zeiz yie oix ziux yaac ziux, mv zeiz yie mv oix ziux mv oix ziux. Naaiv se mbuo ganh hiuv oc mienh muoz-doic. Eix leiz nor, mbuo mv huon ziuh oc, mbuo huon ziuh nor se dauh mienh gorngv, gorngv zuqc yie ganh nor se, mbuo ziux mienh nor mienh yaac nyaiv nor, dauh mienh gorngv mbuo, gorngv yie se yie yaac ganh nyaiv nor oc. Mienh muoz-doic ganh bieqc hnyouv. Ganh wuov ndiev daaih, ganh wuov ndiev naaic, wuov ndiev ziangh nor za'zong wuov maaiz bung oc, ganh wuov ndiev daaih. Weic naaiv jauv daaih nor ninh ngauh ngauh nor oc, aengx faaux deix jiex nor. Haaix zanc yie aengx mueiz wuov qaqv nor dorngx nor wuov jiex nor. Yie yangh wuov qaqv mingh taux wuov ndiev nor, yaac yangh ndiev daaih mv jiex nor. Mangc liuz mienh mueiz daaih mv jiex nor, yietc norm ziangh hoc oc, yietc norm ziangh hoc. Yie hnangv nor dorngx ni, mv gaengh taux nor, mingh mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih nyanc dorngh oc, nyanc mueiz dorngh zaa nor. O, wuov lorh naaic taux mienh muoz, nor mv buatc maaih mueiz nor. Yo, mv maaih mueiz oc. Aa, mienh muoz, naaiv norm dorngx mv maaih mueiz fai? Naaiv mueiz dorngh zaa mueiz mv daaih nyanc. Yo, mv maaih mueiz daaih nyanc oc. Ninh yie nzuonx, dorh norm mbuoqc mingh muangh duqv norm mueiz daaih. Nor bun an jienv nor bun ninh nyanc mueiz dorngh, nyanc mueiz dorngh zaa lorh naaic. Mienh muoz-doic buatc mv buatc loh. Mangc gaax dangh ninh ndaix nzuonx mingh heuc mv heuc ninh nyei biauv nyei daaih nyanc oc. Aengx zorqv duqv norm daaih. Naaiv yie zorqv an jienv naaiv bun ninh nyanc dorngh naaiv. A'jang wuov norm nzuonx mi'aqv. Mangc gaax mv norm caux, mv norm caux a'jang norm oc, ninh nzuonx mingh ninh heuc mv heuc ninh biauv nyei mueiz daaih nyanc oc, heuc mv heuc ninh bungh nyei mueiz daaih nyanc. Se gorngv ninh mv heuc nor, se gorngv yie naaiv zuov 10 buon zong oc, 10 buon zong fai 20 buon zong nor, naaic deix i norm mueiz oc, ninh maiv heuc yietc gorn daaih nyanc, nyanc naaic deix mueiz dorngh zaa se 20 buon fai 10 buon zong ninh maiv heuc daaih se yie zorqv naaic deix ga'naaiv hnengx yie nzuonx nor. Mv yie naaiv, hitv naaiv i dingv zong, i dingv zong bienh aqv, i norm bienh aqv, i norm bienh aqv. Buo norm ziangh hoc buo dingv zong se hnengx jienv nzuonx aqv. Mangc gaax lorh norm mueiz naaic, nyanc gau dorngh ga'sie zongx gau deix deix naaic. Ninh ndaix mv duqv fai ninh zoux haaix nyungc naaiv? Naaiv zuov gauh lauh mv buatc mueiz daaih naaiv. Yietc kungx buatc nduqc norm nduqc norm naaiv. Yie naaiv lauh haic oc. Yie naaiv lauh haic. Mueiz mv daaih nyanc, mueiz mv daaih nyanc, mueiz mv heuc yietc gorn gorn daaih nyanc nor, mv benx lorz ninh nyei bungh oc, mv benx mangc mv hiuv. Naaiv dorngx maaih mv maaih mueiz nor mbuo yaac mv hiuv nor. Nzuonx nor, dangh naaiv nzuonx taux biauv nor dangh hiuv hmuangx mingh nor. Naaiv hiuv nor nzuonx taux biauv se mv gaengh hmuangx naaiv gan nor yie norm dorngx nzuonx taux yie wuov biauv se yietc norm ziangh hoc fai mv nangc taux, mv nangc taux norm ziangh hoc nor taux. Nzuonx nor mienh muoz, zorqv ga'naaiv siu hnengx jienv nzuonx nor. Nzuonx biauv loh mienh muoz. Zoux mv duqv haaix nyungc siec lorqc naaiv. Naaiv se gorngv seix gaax daaih, zoux gaax zoux, buatc mv buatc bung baav mueiz naaiv. Nyaiv nyei mienh muoz zien. Nor ziux nor fangx nangh zien nyaiv haic. Zoux mv cuotv haaix nyungc naaiv. Nduqc dauh nduqc laanh, gan jienv naaiv nzuonx oc, gan jienv naaiv jauv nzuonx. Zien nyaiv haic oc mienh muoz. Hnangv yie nzuonx taux mv zungh mbing nduqc biuv nor naaiv, yie gaeqv deix naaiv mbing nduqc biuv dorh nzuonx mingh mangc gaax, bui norqc nyanc mv nyanc orqc. Seix gaax norqc nyanc mv nyanc nor, gaeqv deix dorh nzuonx mingh bui norqc nyanc orqc. Camv nyei oc mienh muoz. Gaeqv deix yauc deix hnangv, hlo deix, si deix orqc. Mangc gaax norqc nyanc mv nyanc orqc. Dorh nzuonx mingh bui norqc nyanc nor. Yauc nyei mienh muoz naaiv. Mv hiuv nor nyanc mv nyanc. O, mienh muoz, geix dangh buatc maaih norm gaeng yiem nziex naaiv. Mangc nor naaiv, o, ganh nziex haiz o nyungc gaeng naaiv mv gaeqv aqv mienh muoz. Norm gaeng nyei naaiv mv gaeqv. Yie gaeqv duqv mbu'ziex oc. Naaiv yie an jienv nor naaiv. Naaiv mv deix hnangv, mv hnangv nor. Naaiv bun norqc nyanc mv deix mienh nyanc, norqc nyanc duqv mbu'ziex nor, seix gaax hnangv. Seix gaax norqc nyanc mv nyanc mbeng ndoqc biouv oc. Norqc nyanc mv nyanc mbeng ndoqc biouv. Juv, juv, juv. Naaiv. Juv. Naaiv, naaiv, naaiv. O, ninh ngaatc mi'aqv loh. Juv, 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 juv. Juv. Zorqv bungx njiec norm korqv, norm korqv gu'nyuoz. Wuov naaiv yie naaic gu'nyuoz nyanc hnangv.